Les coulisses d'un concours de beauté, c'est comme une ruche en effervescence. Nous sommes à quelques minutes de l'entrée en scène, et pour ces aspirantes au titre de Miss Bruxelles, la tension est à son comble. À 25 ans, Ginger de Laeken est l'une des doyennes de la sélection. Employée d'un centre d'esthétique, elle mise beaucoup sur cette élection. Comment tu te sens à quelques minutes du début de la soirée ? Impatiente, pressée d'y être, mais très stressée. On a les boules. Dans la salle, les jurés sont déjà là. Peu importe si la beauté est un critère purement subjectif, ils savent déjà comment ils vont juger les demoiselles. Si on me dit que telle fille a un caractère plus ou moins difficile, eh ben, tant pis, c'est pas important pour moi, parce que il est possible de changer un caractère, mais il n'est pas possible de changer une morphologie de corps. La soirée va durer près de 4 heures. Les filles enchaînent les chorégraphies et n'échappent pas au traditionnel défilé en bikini. Malgré les sourires et les œillades au public, la cruelle première sélection a lieu. 10 filles seulement sont retenues, Ginger en fait partie. Je suis très émue parce que j'ai vu mon papa pleurer dans la salle. Donc les larmes sont montées, c'était un beau moment d'émotion. On était 19, il y avait 10 places et je suis ravie d'avoir pris une de ces places-là. Je vais me battre pour aller jusqu'au bout, le plus loin possible en tout cas. Tandis que les perdantes sèchent leurs larmes en coulisses, les heureux élus enchaînent avec un numéro de leur choix. Il faut séduire à nouveau. Mais il n'y aura qu'un titre de Miss Bruxelles 2014 et il revient cette année à la jeune Jennifer Rosenberg, 19 ans de jet. Ginger s'en sort elle avec les honneurs, elle est deuxième dauphine et pourra donc se présenter à la présélection de Miss Belgique. Heureuse quand même ? Très heureuse, très émue, très heureuse. C'est un super beau titre, je suis sur le podium, je ne demandais pas plus, c'est très bien. Une année pas comme les autres attend Jennifer. Avec ses faux airs à la Tyra Banks, elle est le nouveau joli visage de la capitale.